Kardom pini Karbi prime time bertang ton pen arjiponik tha. Siyama Prasad Mukherjee Rural Mission pen Ningkan 2020 mate Surini rank koi la pen 2021 mate Surini rank koi rai siya Parman Fuluni cluster denarong Ahitialong G+1 market shop ahem kimi pini Jakong poni paing koi rai hiniarni Karbianglong Autonomous Council Executive Member Ritesing hi reading pen Beha choklem chodam atuma phan hem kimi ingpu piponsi nili tuma pherangke denarong Rajiv bepen birtanang pale denarong hitia phan denarong tan paman pondet aphi ason kaching thura sai ke claim ke dam ason si denarong hitiang bong along Siyama Prasad Mukherjee Rural Mission pen lakh 45.65 atangka pen room cap beha bepar ahem kimi Kimrang pon patang pon lapen la solong RCC ringwell isi denarong hitiang kang Parman lakh 4.63 tangka pen simar pon patang pon si Karbianglong Autonomous Council EM Ritesing hi reading pen imputu si ansu se denarong hitia phan ason kaching thur asaya mo ke claim ke dam jia phan chisik pon La pen non ton pen tipi ponji ahem so 2.0 sitame denarong ton kipar lupon ke doana tuma phan ke palong ponji aphan bor I pipon popu lamchak chipisi mesen pen kulat hem kimi ingpulo bangsolong denarong ton committee chairman Prodip Ingti la pen samilang so block video junalinat nomati VDC chairman Britain Mahila la pen Dharam Singh Pro Tourist Board Chairman Anparta Contractor Atum Chitongdu Ngam Bozara long G+2 laso building Siyama Prasad Mukherjee laso central scheme dak samelang so block laso kikim kerang penpini dak opening lo laso opening lang laso dak kadu video pen dang lok nitum la Karbianglong Autonomous Council Board Chairman, lapen dak Town Committee Chairman, lapen VDC Chairman. Sorting pen kosonsi non tang et pen pi a guideline do so guideline nating pen kosonsi pa fulfill ponsi la dak beha bepar ke claim atum pan kosonsi awar sai pi ma la so puthak ni tum chingwai pon lo la se dak ke claim ke dam atum phanta la se la central government so Siyama Prasad Mukherjee la so guideline do la so guideline ating ben se follow ponengji la se dak ke langi kaduk we bang ke samelang so block andar pen silang pon po la se la son thak mo dak dengaw bozara long building sita me kenang so la se la so lama puthak sita me lo ni tum Karbianglong Autonomous Council akhai Dr. Tuliram Ronghang khai pan sita me lo pinpura lo pipon po mo anso se dak dengaw bozar paching thurji han ni tum chingwai chingsai pon po la MLA ke hai dadu dorsing Ronghang alangli pen tamelo non kebang ji lang ko son sidak dengaw bozar anso se paching thur pon ji aphan itum ke claim kedam la pen rada tum ke messenger aphan la pen dak local beneficiaries atum pan behar bepa pen to claim ye aphan alangli tum aphan ko son si jakong perang kipidun jima ni tum kichi sik dolo la se alangli tum han kerapia barsai sarkar pen a scheme la rata to claim tum han bank pen loan pen dang lok sida melo son scheme do la sila son scheme claim kerapia pan ni tum town committee atum aphan koso scheme si rata tum han pipon jima la sida melo nilitum chingwai pon po la pen rapon pupusi nilitum katu be chingwai pon along ji aphan nilitum ala code number podo la sinon ada ka state town and country planning atum se alang litu file da memo mo la se kelong da prangi aphan si nitum kiba lo la se nitum non head jong ta pamowang bom hutamelo nili over telephonic conversation chingkilo la so anj paprap ji aphan ninat pentamelo pressure alang litum han pipon bom Lakhain koira trok duar bagari MSC constituency ke parlo upper rangsali daithor arlong chuhu adwan along aningkan wang ason thak si pining le thotta ke damtang jakhong ni phai crep hopen ke pangcheng ponsi jakhong ni phai koira isiarni anke ki jutsiarni pedolo sonsi
Assamese calendar tengpen haun purnima pua chiklosi talon ponlo. Jai mega tengpen kechengsi bamon po bamon pia tumaphan kurusar are tengpen si langkang thir gakhir mate milpen papun do an ingthipon si arnamangno jakong horang mate hirjume thangpi. Aduntu bamon po bamon pia tum methangara da phan kiso ke do an keleng ke me eji phansi bangso sai dengpona koklo pusi chithan. Lapen ki jutsir ni mate jakong ni phain koi rai sir ni lake arong chuhua thorom ki kroi ara do an methang ke mangkar iason chepachun ji lapen kiso do an pen chepajok jia phan ti buk pen langkang thir soksi sibling along chorin ti si hirjume chohangdun bangso phi ap bang putin ta langkang thir methang a hem arbung ar phe ke paklar mate kar si jia phan nang pajir dun. Bukazan pen hanjang langso. Muni dakaya long kiduk kisung ke phonang ason dopik song bong pen kiso ka chilang pen isi thedunga kisung nang man I. Sonsi Pholoni constituency ke parlo jengren bearong amekar humbor bela pen minati sopia supi ningkan kre proxiar ta so aok arlo kiso ke doko kajo difu medical college along kiso ke media phan chilang bomlo lapen akhya dat along leanta chipadoi etlo kiso ke media phan bonta kiso bang aphiong kiso nang tan thu ong ajo difu medical college along ke unelo dimapur le chiponon pusi se kelang atum pen hukum pilo bonta hemkido ason anta chipadoi nang ji ason anta chipadoi etlo nona bang se kelang konjia phan akisung ason mandet lo lasi kisung ke pho hemtun atum pen karbiang nong ton mas council along ke japon karbiang nong ton mas council cm dr tuleram rongham em kang bora kiling pen chenglok ke theki dinga tum aphan kisok ke chilang ji ji aphan nang ra bek thapusi pherang ke thengno nang chuning lidu langhin pen sarpin pokro nang kilo birta sopi akiso bangke peneng ela non an ken ciklujon thom ke pleng lo ke ciklujon thomang bong si men nang ki kang nang ki tui la pusona jok si ki tum thang natta warsai chilong tek the asor ba ki du ka join le la so jok si sar kaunsilong ke ja tom phan sitame na tom phan pun an ke nang rab dun thap si nang churi parik krim lo sar ang chuning ri la ekdom emekri ta ki jang lo pai ma sa vedelo sila bang so ke su benang hekdun jok tha lan vela tang te pini Karbi prime time berta bangke lapon si kang ton iglo kardom